Kana bisag badlungon ko wala kibaw kay nasaluyo na ho. Marigatag na nimo ni marigalo na ko nimo pohon. To the best mom in the world, salamat sa pag-atiman kanamo gikan sa gagmay pahantod nga nanganagko nami. Ug salamat kayo sa dili ko mag-MMK kay dili ko gusto ang happy mindset. Basta kabalo na ka og unsay among gusto para nimo. Happy birthday. Mama. I hope that many more birthdays to come in your life. Salamat kayo sa Happy birthday sa akong inahan nga kinagupahan sa ilang nagsuon. Pasensya sa akong mga iyaan diha. Happy birthday, mother. More good. Happy birthday, Daibing! gi ka do. Manginaot ta ko nga daghang tuig nga. Happy birthday, ya. I love you. Happy birthday ma, manginat lang ko nga mapaganda ka. Dugang mga grasya o taas na pinabuhi. Hello ma, happy birthday. Ingat amping tinga pagtas kay kinabuhi nga sa tanan-tanan panahon nga naay lagsi sim klawas. I love you ma. Happy birthday ma. Salamat sa imong kayo namo og taga pinhaut unta nga tagaan pa kag taas nga kinabuhi. Kay daghan pa. Una ay happy birthday. Pila 70? 70. Happy birthday, be. Siya, kanang sangan. Bing, happy birthday. Happy birthday, Bing. Happy birthday, Bing. Mataas atong kinabuhi. Manginaot mi tagaan pa kag taas nga kinabuhi. Happy birthday, Chaibing! I miss you so much. Ibing, happy birthday.